tu pen a koi cing phisin thak hiam cih leh aman sum piak nei lo. Tu hi in ah aman sum piak nei lo in ah, a sum piak a neih lo hang pen aman a koi cing phisin thak hiam cih leh ka tan pai nu lak a pai in ah, ka tan pai te hi puan hong sawpsak in ah, tu pen tek ci sin lah kha ci sak e. Biakinn khun fah leh ka pu ing piak whiteboard tawh kipan in ah, maka nangawn pen lei nang nei pak lo maw. Tua teng tawh nu le pate lak khawng a ngen kawkawi in ah, tu dan khawng tawh a kipan khia hi ung e. Siamahte tua mi thumte le sum awng na pia zo hia? Kipia zo vet lo maw. Nu le pate bangin, Sia Samuel Piangpi kua hi mahmah i nga le. Amau zong mu ngei hi lo maw. Kua hi mahmah tam maw ciang pai ngeingai e. Ong mu ciang, nang lel tak maw ciang. Naupang sa lei maw. Sanggampa Great Sian om lo bang hi le bel pha lo mai tawh ong cici a tu dong bang. Tu hi na, tu ciang a hi lai bang pen nong soi tuang a maw tawh, soi suak pak leng. Ngah mete. Ei hi neih loh tawh lungkiat ding hi lo in ah. Ahi sei a, i deih taktak leh, ahi sei ing lampi zong in. Tu pen e nong hilh khat maw. Ka deih mahmah pen. Tu pan a kipan a, oh, hiah sanggampa Great Sian in pen, ahi sum a neih bangbang tawh, amah hi sai photte zong, nong soi dan tawh hi le pen, a neih lohpi pan a pankhia in ah. Maw, a nei hi lo, a neih lohpi pan a pankhia in ah, ahi nga ngel thei, i le ken zong ngel thei hing cih khat, lungsim khat, phawksak e. Biakinn pua kum 2 bang ka sep khit zawh ciang a, Pasian in ka nuntakna pen, ang zang to nuam kipan ta maw. Hello, Huivau Podcast man khat veng hopih kik lai long e tuni in ah, Kawlpi sungah cini in ah a diak in ah hih tan zaksiah a pen sang pen nidang bang le tam khol lo maw. Tua ciangin kumpi hoih, kumpi sung bang a le hih kho un set gawm a cini maw. Tua teng bang le sang mun tomtom kikah in ah hih kho un tawmcik, hong set deuh ciangin ah bangci le naupangte sang kah theih lohna tampi tungtawn in ah, ama veina tawh sang kipan to in ah tun a kipat zawh pen kum 4 sung a lut to hi ta maw, kum 4 pen man khin nai lo deuh in ah. Tua in ah a diakin bang hang podcast i hiam cih leh sang hon cih pen bangci ding a sum neih man a zong kihong zo lo thei maw. Tua ciangin ah, i kum a kipan amah bang le a kum khangno khat ding a sang khat hong cih pen zong tua teng hangin ah hih young entrepreneurship lam tawh kisai, topic lam tawh kisai, ahi zongin education lam tawh kisai in ah a podcast hi hangin ah, a diakin hih podcast pen kuate a dingin thupi ding le kuate in ngaihhuai hiam cih leh khang ei mite bang hi leh naupang e kici vive maw, naupang khat na sem leh tua hi, tua kitam zaw ci ni. In ah, a hiang in ah khangno khat naupang khat in sem, hih ciang sem thei hi mah re, en zong sem thei hi hang, tua ciangin ah i khankualpihte ahi zongin ah, i sep nop nak le i sep theih ning mun tampi tak om in ah zong limtakin kisem thei hi. Cia kipan mah le ama i nuntakna tungtawn in ah tampi tak za kha ding i hih manin ah tu laitak bang sang naupang pen, za pan cih hong hi ding mah le ding cia aman limtakin hong gen in cin ah tua zah bang pen hih kum 4 sung a ranna tungtawn in ah ama experience te a kipan naupang bangzah tungah pilna, ei pau bang hi leh pilna nawi zu bangzah na pia khin cia kipan mah le tua pen limtakin ah kihou lim ding hi manin ah hih kihouna pen a patpan a tawp dong hong nesak lecin hih education lam, hih pilna sin lam tawh kisai hi manin ah tampi tak le ei i Kawlgam khuahun luanzia sunga sang i pilna sin i a haksatna le, sin theih ning tawmtawm in ah lampi tawmtawm i zonna tampi tak zong mu kha ding hi manin ah tua kha zong zawn phapha ung ei. In ah tua ka podcast na uh hi leh amau sang in mah hi in ah tamcik khat decoration bangci ding a tabawa cia thei thei ding in ah ia. Inn vengte inn zong a dawk kawm ding. Park zong a dawk kawm ding khat in ah hong bawl ung in ah. Ok. Holimna hong kipan to ning ah lungdam mahmah ei. Ok. Lungdam ei Sia Piang, tuni hun nong piak. Lungdam ei, ko zong ia Huiva team te ahi zongin ah ia Huiva nei sanggampa Gracian hun nong piak manin ah lungdam ung ei ko zong. Ok. Lungdam ung ei. Tuni hih podcast, tuni pen Sani ni ciang sangkhak. Sangkhak maw. Sangkhak ciang. Tua le hih podcast i hih ma zingsang lam le tu kikal teng khong. Tuni activity bang teng khong om? Ok. Tuni in ah Sani ni pen sangkhak ve ung in maw. Sangkhak ahi hangin ah ia siamahte bang pawlkhat kisam in ah zum lam vai a kitangsam sang naupangte a chetlet-te khawng at in ah, puak te puak ahi zongin ah, tua ciangin ah naupangte ciamnuih nang ding mate activity a zat theih ding tuamtuam khawng na sem ung ei. Ok. Lungdam ei le in ah. Sia Piangpi tawh hi leh pen, Podcast sungah ka gen theih zel hi, hi ka guest te tawh mate, guest te tawh ka kitheihna uh tawmcik ta gen zel ka hih manin ah tuni zong Sia Piangpi tawh pen 2022 ai dia. 22 maw? 22 khawng hi ding. Ena, Minlun tungtawn a kithei maw? Ena, Minlun zong phawk ngei. Ena, nong et khak leh. Phawk ngei. Ena, kithei kha ina, tua cianga kizopna om toto ci ni, kina khat om toto na tun. Tua kum 4 a cin kik ciang, kei hong khualzin zel ka cianga tun, a sangin ka tun loh zong sawt ina tun, a tung kik hi na. Mah tawh pen khangno khat, khangno tuaktuak le nasem nuam tuaktuak ka ciang ua kithei kha ina, ki close mahmah le, i bangci ding ia. A kiholim thei mahmah lawmta khat ka ciang ina, hong free zaw semsem ding ci ni maw. Tu le tua kithei hi khol lo, i podcast te pawlkhat pen ken thei la, amah hong thei lo ina, tua pan a dam na mah hi. A yang a, tuni a lian bang hi leh ko tuma kum 3 lai khawng in na kithei khin maw. Ci kha zong gen phapha nam nge leh. Ok. Na tua leh, hih sang pen bang kum lian a hong leh, bang ngimna tawh hong maw? I sang lian pen, SCC sang lian pen, 2021 in ah na hong to ung maw. Tu hi na, ko mau i hon lai in ah, ka i yoi chet uh pen bang hiam cih leh, Covid hong piang in ah sang kikhak maw. Hi Kawlpi teng ah bang a nasia deuh ang kikhak in ah tua khit zawh ciang in ah, a na teng paito in ah, i ngamvai teng hang in ah, naupangte sang kah ing pen a khuai i hong tawm toto deuhdeuh leh. Tua dan ang om ciang in ah, ei mi sung diakdiak bang ah ko mau veng ah maw a diakdiak in ah, ya, ko mau veng ah bang hi leh pen naupangte pen a nei deuh nu le paten a sang naupangte uh pen Manglai sang hoih neuneu hong ah va sa uh in ah, hun sia kawmkal ah amau a pilna uh pen a pungpan tai a, a sin thei pawlkhat om. Tua hang in ah ei khangno khat, khangno khempeuh zong, hi lai teng ah pil sin thei lo zong a tam kawmkal ah naupangte diakdiak bang pen a bang ci uh hiam cih leh, ko mau veng a naupangte diakdiak bang pen neih le lam kicin loh man in ah sang kah thei hong hi nawn lo amau. Sang kah lo in ah, vakvak le lo in ah, ahih kei leh lo khawng a va pai, ahih kei leh, innkong khawng ah ciammui, zingsang pan a kipan nitak dong bang hong ciammui uh in ah, a bau ah uh pen khantoh nading mahmah hong zang nawn lo ka muh ciang in ah, hih naupangte pen, amau hih bang ah om suak in hi leh amau a ding in ah, supna lianpi hong piang ding. Lai hong thei nawn lo ding, lai hong theih lo ciang in ah kam kihilh nang om kei leh amau i sayeihte zong pen, amau i luhek gamtat ziate pawl khawng pen hong hoih lo ding cih pen ka ngaihsut ciang in ah, na thakna tawh, khangno khat ka hihna tawh, pil le siamna om nai kei ta phial mah leh, theih tantan, i theih ciangciang hawm sawn ding cih, lametna tawh, le naupangte deihsakna tawh bangmah cing lo tak lo hi mah leng Pasian muanna tak tawh kipan khia in ah, tua bang in ah lametna tawh maw, tua bang in ah deihsakna tawh a kipan khia hi ung e. Kipan khia. Ok. Tua na kipat tung in ah, na kipat tung a pen sia bangzah khawng hi ding maw, tua ciang in ah sang naupang bangzah khawng in ah tua tawh kipan maw? Aw, ka kipat tung lian un a bel, keimah bek tawh pan phot mate. Tua hi in ah keimah bek tawh pan phot in ah tua khit zawh ciang in ah ka biakinn khawng pan a, ka siate khawng uh, cheng khat cheng nih khawng hilhsak ding a sam zel mate. Tua ciang a thungetna khawng a ngetsak ding ahi zong in ah, thuhilhna neihsak ding ahi zong in ah sam zel in ah. Tua ciang in ah sa thum khit zawh khawng ciang Pasian thupha tawh, keimah bang a a lawp khangno mate. Naupangte a vei ngiat, hong uk, lai a hilh nuam ngiat pawlkhat hong paito in ah sia pathum tawh pan thei. Tua hi in ah tu sia pathum tawh panto in ah hun teng paito paito in ah kum khat khawng a cing dektak ciang in ah Pasian thupha tawh naupang zong kibeh laplap in ah khan a tuamtuam in ah kong khen uh ciang in ah sia mah zong kitangsam in ah tua lai teng ah Pasian in ama hun zui in ah hong puakto hi. Ok. Sang naupang ve le tua na kipat ciang mi bangzah khawng tam? Ka kipat cil un sang naupang pen mihing liat tawh kipan maw. Mihing liat tawh kipan in ah tua khit zawh ciang in ah tu lai khawng in ah sang ka om vet lo maw. Koikoi, sang, Manglai sangpite, 20 30 khawng a pha sang pawlkhat kihong in ah tua lo siah bel kihong vet lo ahih ciang in ah tua kal khat kal nih khit zawh ciang in ah i min pen, cece pianpian ang thuat maw. Tua ciang a sang kihonna om hi, tua lai teng ah om hi cia hong thuat ciang in ah nu le pa pawlkhat pai ziahziah in ah sang dawp ngaingai uh maw. Tua teng tawh hong kibehlap toto in ah kal thumna khawng bang ciang a pen mihing liat pan in ah, 30 val ang khangto maw. Tua ciang khangto in ah a kumkum in ah amah hi hun zui in ah khangto to hi. Ok. Tua le, ok. Sia khat ong request pak ning la. Teizang pau nop dal Teizang pau pau le sa dal tang a. Sia Khup te Teizang pau ma kiho. Ok. Teizang pau ta kiho. Nop zaw ngia. Nop zaw tai. Nop zaw tai. Teizang pau bek kizang song in a maw. Haksa tuak sa le nei ciang a. Tua sang in a free takin maw. Ok. Teizang pau kiho lo tang in a tua le. I mai. Na tua sam maw. Ina, no yong thei mahmah lo na cina. Ok. Tua le, in cina kipat cila pen nang bek kipan cio. Siamah tua ciang in siamah, in ciang veipi, siamah pathum tua kipan to cio maw. Tua pana khang to. A hiang a siamah, na kipat cila nang ahi lo maw midangte pen. Siamahte, sia siamahte le sa sum ong pia zo maw, koi cina na pan to. Tua le. Ok, tua mai na khan nong pak lai tang e. Tua le, na kipat cila, sang in bang hi leh, khun fang kisam ing cio, sabuai hong a tawm kisam ing maw cio ten, bung hong, whiteboard hong kisam ing cio lang. Tute neisa kipan maw, a koi dan a kipan to maw, nang i na chini sok ve. In ciang beh sang naupang man khin ta, siate man khin ta, tua le, nang i ni a thei khin maw, van kisam te a kipan, koi dan a kipan to ci khat, soi la cin maw. He. Sang kipat bel, a haksatna tampi om maw, tua hi na, ka kipat bang ciang a pen, ai ci hiam ci leh. Naupangte pen ei i deihsakna tawh i sapaih cianga, sum kingen lo maw. Sum kingen ngiat lo. Hi pen pinya dana kipia hi maw. No ong sinsak ding, i seih bangbang sinsak ding ina sinkhawm ding cih tawh a kisam hi ina. Tua i cianga, sum le pai pen ai mah om lo. Ka kipat cilinga, khunfah le whiteboard kitangsam paih maw. Tu ong kitangsap cia koi ci hi ka hiam cih leh. A pat masak ina whiteboard ing pen, Manglai sang a phuan ia, Tahan ah Sia Michael cia minthang maw taw. Ka pu Khup, amah pen ka pu hi ina, Sia Michael Khup pen ka pu hi ina. Amah lakah, amah lakah bang e ne. Pu aw, hehpihna tawh sang phuan nuam ka hih ciang ina, naupangte lai hilh nuam ka hih ciang ina, whiteboard ing khat kitangsam ing, tu pen hehpihna tawh huh ing, ci ngiat e. Tua ciang aman zong phal tak mang pai pai, ang pai uh, sang in ang pai uh. Ngel tawng ing ci pai ina, sum ong pia. Tua cianga whiteboard a no khat lei maw. Tu whiteboard a no khat tawh kipan khe ina. Khunfah kitangsam leleu. Tua khunfah bang pen koi ciang ngel ka hi uh hiam cih leh. Ngaihsun to ina. Khunfah pen ei neih zawng pen hi het lo ahih ciang ina, ci ina. Biakinn a va pai. Biakinn a siate le upate lakah, hehpihna tawh sang phuan nuam ka hih ciang ina. I misi khunfah, pawlpi khunfah te maw. Pawlpi min zong sei pa. Pawlpi ko kei pen Munlai Pasian pawlpi a om ina maw taw. Ya panin a zong lungdam ko nuam ing ei pawlpi tungah. Tu hi ina Munlai Pasian pawlpi a ka sia siamahte lakah ngen to ina. Khunfah pen amau zong phal tak ang pia maw. Amau zong tampi nei het lo hi ta mah leh. Hanciam nopnate, amau lam panin a zong thang pia ina, khunfah pen kawm pai ina, ka kitangsap zahzah ang lasak pai ina, tulai teng pan biakinn khunfah le, ka pu ing piak whiteboard tawh kipan ina, makan nangawn pen lei nang nei pak lo maw. Tua teng tawh, nu le pate lak khawng a ngen kawkawi ina, tu dan khawng tawh a kipan khia hi ung e. Ok. Tulai ni le, hi teng a pen khangnote nga tong tampi tak, thupi nga ka um mawh khat maw. Em ci le tun no kipan ta, khunfah zong om lo, whiteboard zong om lo. Sang so leng pen, a om pen a em ci le, deihsakna om. Deihsakna lungsim bek om ei cia maw. A van a na pen om ngiat lo. A healing om, a healing zong pen nang bek hi phot cia, deihsakna bek om tua kipan ta pen a. Hi teng a pen, a thupi mahmah le kei zong, Samuel pen, ya, sanggampa Piang pen thupi ka sakna pen. Sang soi leng. Aman, in cina cih dan a, a mun le a na khat a sabuaite, a tuatawmte om lo banah, inn sap dinmun hi lai maw. Inn sap dinmun hi lai ciang a hi teng a. Sang naupangte la aman charity a hilh nuam maw. Sum la lo lai. Sum lak sawm lo. Aman pe nuam ngiat tu tawh pan to ina. Ka soi nop a pen hi ciang dan ciang tampi tak soi to lai tawng ina. Khangno khat ina. Ei bang hi leh sum zong nei, inn le lo zong nei ina. Piakhia nuam le i piakkhiat nang tam le ka soi nopna maw. Ei mi i veng i ngei i pa mah i piakkhiat nop, i piakkhiat nop nak le i piakkhiat seh nang tam ina tuni tengah sanggampa bang hi leh in cina a van a na i mahmah om lo maw. I mahmah om lo napi ina aman hih nuam ai ciang in cina ciang na ya a pukhupte cia kipan mah tawh tuamte kiangah pawlpite kiangah huhna ngen ci pen tu pen Thu na ngen nuam khempeuh zong ngen ngam lo e. Hi mah e. A veina in ah ngen ngam sak sak ve maw. Khupte khempeuh tua tawm ngen na tua tawm kipan to in ah. Ok. Tua le Argentina pen kipat cil maw. Kipat cil. Pawlpi kiang ngen, tua dan tua dan pai na. Tua le pawlpi te in a kawm nawn lo pen, ai hun pan a kawm nawn lo. Ai tan dong zang ci dang ai pawlpi te maw. Ya, i pawlpi te hong phawk hang in a. Pawlpi te i pen, amau phalna tawh en ai ciang zang to maw. Lungdam e. Pawlpi te hi ka kawm nawn loh bel, a sia soi pak leng bel tu ciang bang bel pawlpi hi mah a zangzang mah suak lai hi. Zazat om lai maw. Zazat om lai suak in a tua hang bel a tamzaw bel ei a hi ta maw. Tu hi na. Pawlpi hi pen ka kawm nawn loh pen a tamzaw pen i neih zawh pen ai hun pan kipan hiam cih leh nung kum hong pan kipan pan maw. Kum khat na le, kum khat le lang ciang bang pen haksat taka kisuak to suak vem maw. Tu khit zawh ciangin ah, kum khat le lang nung kum hong pan kipan in ah Pasian thupha tawh hong lemtang toto. Sang naupang zong ta phiphi ang tam deuhdeuh. 150 hong pan ang kibehlap to ziahziah pa maw. Nung kum hong pan kipan in ah tu hi in ah, hong kibehlap cianga khunphahte zong kitangsam in ah, tua ciangin ah khunphah hong zong ei hi kupai taka kinei toto zo in ah nung kum hong pan bel, tongpong ah napong hong bang bel ei hi hi zo ta maw. Tu dan ciangin ah le pat ung e. Tua le, tua in cina i kong dot masak a kong dot le lo vat pen pai leng. Siamahte e le sasum pe zo lo ci leng. A pe zo masa lo ciau maw. Hi mah e. In cina masa. Ok. Tua pen na khat su fat tong hena. Siamahte tua mi thumte le sum hong na pe zo ia? Kipe zo vet lo maw. Amau hong nge le tawm hong a kua kua teng hi nga te pan cang. Ok. Soi tong e, siamahte ci ve cin. Siamah bel hi o in a siam aw. Tu hi na ka lawmte mah hi. Amau pen i NGO a phuai si khat a na lut uh e. Tu hin na lut uh in a sia siamah training pen amau kum a la e. Tulaite na la uh in a, a lak uh cianga tulai teng pana lettuih pen sa thum sin lo ung phamawh dinmun suak e. Tu pen khal sang tong kituak citciat. Kei kitangsam lei sia siamah maw. Tu cianga kei hi sap tawm bel hi lo. Amau ong pai uh in a, khat ong pai in a maw. Kei lakah, nang sangah tudan tudan in a ong lut le ong nong phal tam cih khat ngen e. Ka lai sai phal lei. Tua kei dong kitangsam lei sia siamah. Pasian i deih nai tawi ong lut bo ci pai e. Tu teng tawh amau ong lut in a, Sia Khai Ta. Mun laite mah hi maw. Tu ciangin a Sia Ta Tung mun laite mah. Amah dong sei kha tawh ci, Boih Ta Tung a ci maw, a Facebook min. Tu ciangin a Sia Sangpi cih hi na mun laite mah hi e. Mun lai sa in tualsang ahi na maw, amau teng tawh kipan khiau nge. Tu hi na amau teng thum tawh, khal sung teng deih taka kisuah to a, deih taka naupangte hilh to maw, ei seih ciaciang bang tu dan in a kipan ung e. Tu na tu khal sung ci dang sum zong pek khol lo in a amau zong pen veina tawh limtang veina tak tawh ong pai maw. Khal man khit ciang le hi sang na pai to ciang le i a le, tu amau teng mang lut lai maw. I sang siamah ai zah tawh lim tu pan kipan to maw. Khal sung teng pen amau teng thum tawh deih takin a kipan to in a hilh theih bang teng kihilh tawn tu khizawh cianga, amau sum a pe zo hi lo maw. Sum pe zo lo amau tawh zong kipat ma kisoi ngiat. Ko hi pen sum lakna ka hi uh hi lo in a pinia dana ngiat hi ka cih ngiat e. Amau zong tu ciang hi sum pen kul lo hi, ko zong naupangte ka deihsak ngiat nau tawh maw. A sinsak nuam hi ung ong ci ngiat cianga amau hi lungsim tawh kei lungsim kituak lian. A tulai teng lian lai a hi le pen sia siamah ing zong haksa le sang kihong ngiat lo i cia amau zong tha lawp mahmah maw. Ko hi ko teng hong bek mah om ko ciang vua tu teng tawh, amau teng tawh khal sung teng ka sep khit zawh ciangin ah hun pai to in ah, sang hon ping pai ta. Tu ciang bel sang kihong thei hi lo maw. A koikoi sang kikhak in ah tu hangin ah tu ciang pen, a tuam dang deuh in ah hong nuam hang ci in ah tulai teng pan in ah hanciam to in ah, plan khat chah to maw. Tu ciangin ah amau teng pen amau hi a zum lam buah sep leh nang teng ong kul ciangin ah amau ong lemtang nawn lo. Tu ciangin ah, a tuamtuam maw kisam to e. Zong kawkawi, zong kawkawi na tu hi zawh cianga pawlkhat, Pasian thupha mahmah tawh soite na pan min lun bang hi leh amah bang, nasep tulai lian in ah a dang om lian lai lo i cia amah zong i mi vei ngiat maw, naupang bang vei ngiat, sinsak nuam hi ngiat. Aman naupangte pen pilna hilh ngiat ding sum kitangsam lo. Hi khuahun siat sung teng in ah kei hi pilna ka seih ciaciang pen hilh leng manphatna om hi cih lungsim nei cianga amah tong kiho sei kha in ah tu tawh amah tong kipan to suak bem. Min Lun tawh ka pat khit zawh cianga a sawt lo mah inah naupang pen tahong thu ang khang to e maw. A koi ci dan cing ia maw, cawn ia tua tua mawng ahi zong a bawl to a e maw. Hih to inah naupang khan to cianga siamah ang kitangsam beh. Tuteng tawh siamah panih, siamah San a kici e, ia a sai minu pen Kapte, Leset Sai a cih khat hi na, tu lai a tanu a no pen uh maw. Tu siamah San tawh, tu cianginah siamah Cing, ia Tahan ah huisili sak deuh a a inn uh om ina mate. Tu lai a amaute nih sap beh. Tute nih sap beh inah amau teng tawh a tunga le pat maw. Tu khit zawh cianga amau zong sum ung la hi lo maw. Amau i a deihsakna ngiat uh tawh ung pai to. Amau bang hileh siam mahmah maw, tu lai hong ina mang lai hong bang pen, tu kum nihna hong bang cianga pen pawlkhat bang kihong tai cia mang lai sia siamah ang kitangsam. Sang hoih pipi hongah lut nuam un hileh ngah nginge napi na ei lakah sum pia zo o tamah leng hi pen pinia danah ko hi ka pilnau pen Pasian hi ing piak pen a mangma zang nuam ung cihna ngiat tawh maw. Lungsim ngiat tawh, Pasian a zahtaknau le a itnau tawh ei lakang pai ngiat ang in sinsak hi ngiat e. Tu hinah, tu khit zawh cianginah Sia Mungpi cihte pawl hong, tu cianginah siamah Cingnu cihte pawl hong ahi zong a maw tua. Tu cianginah i Sia Ta Tungte hong zong ang huh ang pai leh zel maw. Tu khit zawh cianginah Sia Michael, ia dak dong a nong mau pawl a pen maw. Sia Michael te pawl hong pai to inah, amau zong pinia danah ngiat tawh a vekpi uh ang huh to, ang panpih to. 2022 le 23 kikal teng a maw. Tua le sang naupangte tung paninah in cinai ma charity ngiat ai cia maw hi. Parahita le hi ei lam pana piak khia cinang. Ai hun pawl pana, ka cinumna hi pen charity hianga in cinai cinai ei pen fund om hi lo e. Gamdangte dana ci tang e. Hi sang khat, charity sang khat om na, ia fund kia ina tudan, tudan, tudan kisem hi lo e cianga. Hi pen in cinai cinai ai hung, tun bang hileh, a tawm a tam hi lo maw ta. Sum pen kikauh ci tang e maw, sang sa bang kikauh cianga. Ai hun hong pana tuang kipan to maw. Ka cinumna ah sang naupang bang ung tam ta cio. Siamah ung tam ta i cianga. Tu tengah pen na sem vive hi ta i cianga. Charity veve zong hi mi tampi tong belh cianga bel tampi tak ei lam pana nang bang hileh. By the way, ya, ina khat bang tun kum ai da fata. Kei kum maw. 24 hi tang e. 24 cio. Tu le na sang hona pen 20 na maw. 21. 21. Tu mi bang tam nei nai hun pen kum 22 na fak so ve maw. 23 mong. Hi tang e cianga. Tu teng nga na van ngek pen nong ngek veve nge. Hi mah e. Tu e cianga. Tu na pen no i sum ai bang la maw, ai bang la kipan. Tua ciangina, tua ciang ai zah hong la maw. Ka ciamna hi tengah sum la kipat pen, ciang ai fund om lo ai ciam maw, tua tuam teng ta hina. Tu i na khatnate tawm khat hong sei beh ve le, i charity veve sungah zong maw. Mi tua na sang sum bang le, mi sang sum zah lo tuan lai lo ciang maw. Ai nga mi hong tam cianga maw, tua thu khat zong tam cia khat i khangnote bang zong a diak a hi ai bang dong hiam cia le ei parahita i sep cianga zong income kician khat a om a, kizopna kician ni uh le ei lam pa income kician ni uh le i sep i lungsim za kisem thei lo e maw. Tu pen zong hina ia Samuel zong a mai tuih zong tam, a tampi tak om tawi na a man bang tu khat. Ama kum tawh kituak lo hi teng, va patawi ciang ma tu tawh kisai na, a man zong a phuaksak om tawi na tu khat. Dotna hoih mahmah hi. Veina taktak le deihsakna taktak nei o leng pen a kihih zo het lo khat hi maw. Tu hi na, tua dan ina ka pat toh khit zo cia sum lak ka kipat uh pen 2022 a kipan to kai ve ua. Kum bei kuan lam maw. Ai zah ta nuih suak vai iam cih leh. A tunga pen hi ci ina sum la lo ina i papai ciang ina sang inn in zong neihsa lamsa kuamah i huhna kingah hi lo aih cianga i sum pen i van kitangsamte hei zong no ing mama maw, naupangte ing mama a kitangsam laibu pan kipana a kitangsam tam mama ih ciang tute pawl no ing mah ahih ciang ina sum a tam lo no mau hi. Hih zawh ing ciang la ing, na nu le na pate hi ong pia uh fial zong na moh phu teng uh maw, naupangten ni khat a 100 na nuten piak le tu pen khol leu cin 100 ciang na ngah zawh ung ciang naupangte kuren hong piak zawh hong ciang lang hiang. Tu hi leh no mi tuzah bang pha na uh ciang vua hong pia kim leu cin pen ei sang inn in nomau hi ciamnuih nang pan ahi zongin ah nomau hi sining laibu ahi zong maw taw tampi tak kibehlap to se ing, no zong pilna khang to beh ing. Tu nga hoih ing hi, tu dan ahi tawng ci-in ah vei khat nu le pa sapna nei e. Nu le pa sapna ka nei uh ciang a nu le pate tungah naupang kum 20 le kum 2 khat in sang phuana nu le pa va sam ci tawng e. Nuih suak koi phial e tung banga nu le pate bangin Sia Samuel Piangpi kua hi mahmah i nga le. Amau zong mu ngei hi lo maw. Kua hi mahmah tam maw ciang pai ngei ngai e. Ang mu ciang, nang lel tak maw ciang. Naupang sa lei maw. Ang muang lo phial ci mai tang e. Tu hi na, tu lai dang a nu le pate kihaw to in a. Naupangte nga hoih zong hi, naupangte nga ko bang sum koimah pana ang lut hi lo ahih cianga maw. Ko naupangte nga a hoih zong zong hihsak zo nai lo tu ciang bang maw. Tua ciang amau i nga a hoih zong a manphatpih zawk nangin ah sum nomau hi nong piak zawh hong ciang nomau nga haksa hi lo khat ngaihsun ing in ah kikum khawm in ah hih tong hiang ci e. Tu teng ah kikum to khawm in ah nu le pate bangin haksa sa e. Tu teng tawh ken nu le pa lam panin ah no zong tulai khuahun tawh haksa mahmah ngaih ciangin ah nomau nga a tam le ahi lo ing ah 3000 lang hiang ci a ming khat ah, sa khat ah maw. 3000 lang ci, pawlkhat nu le pate bangin a naupangte la soi leh leh. Tun no 3000 bang kila leh unau thum awng bang hi leu cin 9000 ang tung ahih cianga kah zo nawn lo mai tawng e hong ci ngawp bang. Tua hi in ah tu dan hong kicong tu in ah mihing 80 kim hong bang ahi tam maw tu ka lak kipat a hi in ah 3000 ka lak uh cianga pawlkhat bang khawl takpi lele. A lamdang a maw. Tu hi in ah hong khawl a om hangin ah Pasian in lemsa hi taw in ah hong behlap zong hong behlap toto veve maw. Tu hi in ah 3000 pana lak kipan in ah a tu zawh a sawt lo mah in ah naupang kibehlapna le mun le ngam kitangsapna teng tawh pu lak to in ah 5000 ci a la to maw. 5000 panin ah khang to sak in ah 10000 ci ahi zong a 10000 tawh kum lang hong le pat in ah tu khit zawh ciang a i nungkum a pi nia tin nit bang ko nungkum bang pi nia tin nit tawh pan to kauh ciang maw taw. Tua sum tam kitang tham to ahih ciang a 30000 hong ahi zong maw taw. Tu khit zawh ciang 30000 panin ah tun 40000 cih dan a khang to sak ung e. Ok. Tua le hi na kipatna uh pen hi teng hi lo ciang na kipatna uh a koi teng hi na kipatna uh mah? Ka kipatna uh a bulpi pen hi leh hi i mun lai Tuiphum biakinn pan a pai phei suak leng a lui kan khit zawh deuh a lam khatna len ah inn no khat sung a kipan hi ung e. Tulai teng pan a pan to in ah tu khit zawh ciang a hi lam ang ku to maw. Hi lam ang ku to in ah Sia Michael te inn ngei lian ah om in ah kal khat khit zawh ciang a sang ah lian zaw ciang a sang ah kituah suk. Sang ah kituah suk in ah a sang ah inn nei ten sang naupang mihing 100 val ahih ciang a maw. Hi sang naupang mihing 100 val pen ko a inn in zong suak ing in ah naupangte bang ciamnuih hat cip pha deuh maw. Tua ahih ciang a haksa sa ung maw. Zunbuk ekbuk sak dan hong pan a kipan ko ka lam uh pen hi zah tang hi lo ahih ciang a na taikhia mai un ung ci e. Tu tawh a laklawh tak ang taikhia sak in ah a sang deuh ah sasai mun lai sasai nung lian ah a lian zaw deuh khat ngah maw Pasian thupha tawh tulai teng ah tulai teng panin ah a dihkah mi in sei hi zaw maw tulai teng ah pan to in tu khit zawh ciang a tawpna hi lai ah mun lai nidang in ah i Sia Khual tangah sang kepna mun ah na tuah to ngei tu hi in ah hi lai mun bang ka ngahna nang hang maw. Tu hi in ah nang nong soisakna teng tawh nong deihsakna tawh nong soisakna teng tawh hi lai teng a kingah kha hi in ah inntekte bangin zong sanggampa Gracian om lo bang hi level pha lo mai tawh cici a tu dong bang tu hi in ah tu ciang a hi lai bang pen nong soi tung a maw taw soi suak pak leng ngah mete. Tu hi in ah nong soi tung lai bang a pen ka vuan ngoi uh pen a siang a soi pak leng pen teng 10 cing zo lo ci tawng e. Teng 10 cing zo lo in ah sia sia mah sa sum pen piak tulai in ah ko bang academic a pai ta ko ciang maw taw tawmcik khat sia sia mahte bang pen a teng val deuh a piak kul hi ta e. Pi nia dan ah ahi te hang teng 1 nuai ang hi ing ciang a pen lem het lo suak ta e tu hun ciang bang maw. Tua ciang a sia sia mah a pawl a mawng pan zong kila ta i ciang a tu hi in ah sia sia mah sa sum ing teng tawh teng 10 cing zo lo pen a koi ci le pat mu mah ing cia nang nong soi tung bang a pen lau phia le kei lam pan a inn sap ken pia zo ing maw le ci awng ahi zong maw. Inn sap awng ahi zong a tu khit zawh ciang a sia sia mah sa sum ing te awng bang a ci a pia zo leng ei lam pan wen pih maw mah a maw. Lungkham phia le tua hangin ah nang nong thapiakna teng awng bang tawh lungdam deih tak a tha la veve hi zo ngei ngei cih khat lungsim khat nong thapiakna teng tawh. Hih lai bang nong thapiak ciang maw. I na sang pen mun nih mun thum, inn nih inn thum, a laklawh tak a no tak na kawm sang in ah, a hoih betna maw mun khat a vekpi kita ing, sang tawh kibang ngiat ing mun khat a la uh nong cih a tha nong piak bang ciang maw. Kei bang kong soi khit kheh nop lo hang kei maw, wen ngoi teng tawh, kei haksatna teng tawh, sia siamahte ka sum piak teng ahi zong a, tu khit zawh ciang a, i inn sa ping hong ka ngaihsut ciang a hi, haksa sa maw mai. Baih sa het lo maw ka lungsim khat a, lau cih tang wan lau in a tu hang tha nong piak ciang a, nong thapiakna ten ong huh to maw mai. Tu teng tawh ong cih bang a hih ngiat ing maw. Tu ong ci a hanciam to ngiat in a, tu teng tawh nang bang hih lai teng ngahsak maw. Hih lai teng nong ngahsak ciang hih lai teng a ki-et uh ong tung to in a, hih lai teng ka tun uh ciang bel tampi tak a nu le pate hi muh dan ahi zong a, naupangte muh zia ahi zong a, mi tampi hi muhna pen sang tawh kibang khat feeling khat ngahsak in a, hih lai teng ka tun uh ciang Pasian thupha tawh a lem cih tang man lem to ta maw, tu dan suak e. Ina, tua ci bel, a man bel lungdam zong ci sei bel ta na yang a, kei bang amah pen a haksa ding bel sei maw. Sei na haksa ding sei kai ve. A yang a, min ung bia bia lai ciang maw, bia dang bia lai ciang a pen. Hi, sang sa lang ko i ka nasep bang, ko chung ka sep buang a, ai sei lo pi khat pen tha sa ke pi sei tawh lo ve. A la la om lo pi khat pen, ya, ciang maw va ci sei lo maw. Tun, sa, ya, sanggampa bang hi la man. Hi teng a sang hi na to pen, a sang a pen, i pai ciang a pen, khun na la kicing lo. Omna la kicing lo, setbing koihna la lem lo, cycle koihna la lem lo, dai le na lem lo maw. Ciang sang ka ci ciang a pen, hi dan a siwi la, siwi ong a kipan mata, sang naupangte a za kim sei nga tan si nang zong mata, tuam kisam in a. A taktak a pen, amah pen, a mi om lo hi lo in a, a mi om lei in a, a mun in daih lo ai ciang a. Tua tawh. So in a hiang a i zon lai bang bel teng li le a lang hi le. Teng thum le lang. Teng thum le lang mata. Teng thum le lang hi na. Amah nga bel tampi tak haksa khai sei mah ang in a. Ken zong sei haksa zong sei na hiang a. I, ai a le. Hi teng a pai to le pen, a i sei ing lam mu kai ciang a, i sei za lai ing mu kai ciang a, a sawl bek hi na. Siang sa le amah lo dang khat hi na, sang naupang 20 ong bek ni ing hi na, 10 ong bek ni. Tua khat bek teng a bel kipok peuhmah lo maw, sang ong kipia lo ing hi na. Tua pen, i, thin nai ci om te mah. Na kici bek hi na, tua tungtawn a man zong in cian a cian lawm ta, hi mahmah hang a, a man zong kei cihna bek hi lo, a man zong na mu sei ei ciang a, mu sei na tungtawn a in zong in a ya mel sei te maw ya, a dika hi teng pan zong lungdam ko nuam maw. Nam ci la sang naupangte omna ci pen, a tawntung a gam lum ing, a tawntung a van le na hong zong, a sese a i ba, tua tawm ming mah hi na. Tua tungtawn a ya, a huat kimte bang mah. Amah zong pini a i ma, pilna lam a lim ta ta i ciang a man zong tampi tak ong tel siam in a. Amah deihsakna tawh hi teng a mun tun lim tak a sang dan a pai sei i ciang a. A diak a, ei zong naupangte en pilna pia sei lo in a, pilna pia seite pen en koi ci panpih sei. A thu bek in a e, te neu cik bek ahi zong. Cian tawh hi na. Tun hi teng bang ei le, tampi tak en cina cih dan a, sang tawh bel ong kibang sa maw, hi na, pawlkhat. Sangpite sang a bang zong, a mun ong hoih zaw phial maw, ong hoih zaw phial in a. Ya, tua khat hi na. Tua cih dan a, hi teng a ya nga dong to hiam cih leh. Facebook bawl pate, a tuamte ong zong en leng, a kipatna uh pen, Microsoft ong zong a kipatna pen, in no cik khat e. No cik pan maw. Hi na. I soi ciang a pen, neihsa om pana kipan hi lo zaw in a, a om lopi sung mah pana veina tawh kipan a i ciang a Pasian hi ciang tunpih sei. In a, ei lam pana pen, i sepkhia ding a thupit dan maw, a thupitna hi na. Tua a mi lawhcing i cih khempeuh zong pen, a neih khit ciang kipan hi le peuhmah le hi ciang tung sei lo ing e. Amau no cik pan kipan na. Tu tungtawn na, ming gamdang namdangte peuhmah lo a, ei kianga zong i sanggamte khat mah, ya, i naute khat mah zong, i na bem mah pana kipan tawh om lo pipi a in cina ci. Tun Sia David Sumi bang khat ong, ka podcast uh khat ong pai khen a uh in a. Tu teng mah GMI sang pen kum khat sunga vei 10 kilaih ci ai ve. Tun minthang vai maw. Kong ngam mu ba music sang le minthang vai ang a. Kum khat sunga pen ka van a khempeuh tawh vei 10 taktak i kilaih cianga pen na cih taka na ci maw. Om lo. Tua feeling sei nge ken zong. Tua i cianga, in cina soi cianga kipan in a ya mun lai biakinn nung lama zakhat kipan cianga Sia Khup te in ngia, tua cianga sanga kilalaih, kilalaih ci pen. Ya, sum om in a, a mun hoih leh kua kilaih nuam om ing maw. Tua nga hi na, tun pen Pasian in a, in cina ci tu hi teng muh pak na nga pen, Pasian in ah kei neu ci khat hong zang bek e. A hang ah aman sem o le pen hi sei lo, hi sei tuan lo. Ina kei tu tengah kei om o leng zong amau a hun cing tai dia Pasian mi khat mah zang a musak veng ina tua pen tu tengah i kihel khak zong hampha ina tu hi ina a dihkah pen i soi nop ahi tengah ya sanggampa tawh i kiona tungtawn a tha a kawmkal a tha kong piak nop pen tulaitak na khua sungah ai om hiam maw? A omsa tawh kipat ding hi lo ina na khua sungah ai om. Zia pek a na neih loh pi pen lamen lo ina tu na khua sungah om pen tawh kipan le nang zong na lamet pen nang le nang a tungto hi zaw, na lamet pen mi kiang pan lamen lo na, nang pan kipan le cin na lamet tua mi kiang pan na lamet pen nang khut sung pan piang maw. Ci khat zong sanggampa nuntakna tungtawn mu i man ina tu khat kiphawksak hang ina tu khit ciangin in cina ya sanggampa zong tampi tak zong i khin ina van le na hawng maw ta, a kicing zaw deuh a tun bang hi leh tutphah sabuai a maw ta, tua tuamte hawng a kipan cing zaw deuh tua ciang a siamahte hawng zong sasum hawng in cina ci dan a kicing zaw deuh, a kicing zaw deuh a, a piak zawh, a hun pan pia zo maw, a hun pan siamahte hawng zong sasum pia zo, lungdam kohna hi zong maw, sasum veva ci sang ina lungdam kohna hong sok zo a, tu a hun pan pia to zo ci khat zong khangnote in zong tampi tak sei nuam i ngih ciangin a mailam ah i kalsuanna hi video pen tun i kizai hanga tu zawh kum 4 kum 5 kum 10 ah om i ngai cianga hi te pawl pen documentary nga thupi mahmah ina ai hun pana aman siamahte sasum pia zo pan lungdam kohna pia zo pan ciang kipan maw. Lungdam e. Tu ang soi to a sau takin ang soi to na hi bel. Nungkum 2023, 24 panin a kipanin a Pasian in thupha ang pia to in a tawmcik khat neih le nam kicing deuh maw. Tu mai in a kai leh pak leng ai om hiam cih leh nang zong i kiseih cil, i kimuh cil pen phawk lai nge. Ai hiam cih leh Minlun tawh nong lut phei ciuciau ciang maw. Line tung pan bel kimu ngei, kimu den, kisei. Tua hangin a pualam a kimu ngei lo in a kisei ngei bel lo khat pen nong lut ciuciau ciang a, a kisei mahmah khat dan a nong welcome na le nong nopsetna pen phawk ciuciau lai nge. Tu tuma kha sai bak ta ken ama ka sei pen phiat pak la. Samuel Piang pen aman nidang a ken a sang pen tu bel hi lo in cih sei. A yang a J Cron a sana bang te le ball hong sui ing maw. Sport de hong bawl uh e. Bawl ina man ze hong sam ze le. Ai kei la om ngei se, lem ngei lo. Kei la lem ngei lo. Hopih zel a mi sei ngei lo. Ina Michael te hong sang lut a ci ciang a Samuel Piang na ciu pen kua le ci ci ken hong dong. Sei ngei lo maw, sei ngei lo. Ina aman bel sana pangte mattan hoih ta ten sak nuam ina tua ten ina kei hong sam zel tu lai ken kem man he kai ciang a hi na. Ang min zong kipelh den. Kipelh den, kipelh den ina. Tua tawh a yang a mi taktak a ka muh pen ya sanggampa Minlun ina. Amau kiang ko zan sun ta zan tawh thu kikum kai ciang ua tu tawh. Tu lai hong le hi i uk tam ci tawh ngei. Kisasoi, kisasoi ina tu teng tawh. Minlun tungtawn pana a mel taktak a leitungah a mel a sa ai dan hiam ci pen ka muh pen Minlun tung pan suak pen. Tuni tak so pen maw, tuni tak lian. Tuni na maitang kiphat ciau dong ina kong tadih tham mah na khat ah mi mawkmawk khat na hih loh na maw, ai ci hiam ci leh. Nong lut phei ciang a, a pualam pan a kisei ngei vet lo hi ta mah leng. Nong nohset dan le nong hopih dan pen nuam, nuam pha deuh e, mi sang a. Cih khat maw. Ai a, inntek lungsim dan khat pian a, i neih seih dan a, kinei pai e. Tu khat in, tu lai teng pan a kong tadih tham mah hi na. Tu ciang a, ka lungdam bulpi a tuni na. A dihkah nong paina hang pen khunpha nei lo maw. Tu khunpha pen, ko bang khunpha nei lo, sang naupang za val ngom in a, a khun nang, a lai at nang om lo i cia, leilak a at hi mai e. Tu leilak a at hi mai e cia tu teng tawh, Minlun tawh ka panih ua. Ngaihsun, ngaihsun, a hih seih loh ciang a, nang nong ngaihsutpi nga, kong sap uh hi mai e. Maw tawh, tu teng tawh, nong pai ciang a, nang nong ngaihsut dan pen, idea hoih ka sak mahmah nong cih dan pen. Nong dot tu lai phawk lai kai ve. Khunpha na deih takpi uh hiam ci nai ve. Deih ung ci. Tua hi leh na khunpha uh pen na deih bek uh maw, a kitangsam maw ci nai ve. Ka kitangsam taktak uh hi ci e. Tua hi leh ai zah kitangsam ci na. Tu zah hong kitangsam tawh ung ci. A pamana ang toi maw. Tu khizah cia nang ai ing ci hiam ci. Hi khunpha om o leh hi sei vet lo nga na ngaihsun uh hia ci nai ve. Hi sei hi, hi sei lo hi, ai hang cih leh, hi khun naupangte pen hi cia leilak a lai at uh pen lem nawn lo hi kong ci e. Tua hi leh khunpha nang neih seih nang uh ai ci lampi om ing hiam ci to e nang, dotna bang tam kei na. Tu ciang a ai ing ci na hiam ci leh. Ko zong sei o vung ci e, ngaihsun sin bo ci e. Ci na, nang ci na. Tu ciang, sum en leh na nei uh hiam ci a. Sum nei lo. 30,000. Ya, Minlun i a kiseihpihte khat maw, a lasakpihte khat in ong lu hi, tu 30000 lian bek nei ci e. Tu teng tawh nang hoih ei, tua i le 30000. 30000 nei na hi uh leh na khut vuah khun phah pen ai zah kitangsam nei vuang ci leh va tena tu ciang luk hawng bang ci na, luk bang a ngah seihna nge ding ci na. Ken tu lai bang maksa ai bang a le hi. 30000 tawh khun phah paluk ngah ing cih mah pen hi sei o ci ngiat e. Tu ciang nang a ni lan zong tawng e, ngaihsun ko khawng e ci na, tu ciang Singsai ang paipih ve cin maw. Singsai pana sing a sia teng. Simtung tawm teng sok va. Simtung tawm teng. Nuai lamzi ang tua ngah seih banga va la to si mai hi bang maw. Tu teng tawh, tu teng pen ei le ei a bawl to ing. Cia nong thapiakna pen, lan nong nuenna pen ai zah ta manpha hiam cih leh, tu pana ka phawksak pen ai hiam cih leh, ei hi neih loh tawh lungkiat ding hi lo in ah, ahi sei a i deih taktak leh ahi sei ing lampi zong in. Tu pen e nong hilh khat maw. Ka deih mumah pen tu pan a kipan a, aw, hiah sanggampa Gracian in pen ahi sum a neih babang tawh amah hi sai photte zong, nong soi dan tawh hi le pen a neih lohpi pan a pankhia in ah maw. A nei hi lo, a neih lohpi pan a pankhia in ah, ahi nga ngel thei i le ken zong ngel thei hing cih khat lungsim khat ong phawksak e. Tu ciang a tu khun phah bang pen ko le ko bawl. Ong hi sei liamliam e. Tu ciang a ong kitangsam to na khempeuh pen ong kitangsap ciang, tu lai bang a tua na sei na cih mah bang a mun le ngam kicing lo maw. Ekbuk bang pen khat bek mihing 150 in sa tu ah. Numeite bang pen tan si hi mai e, a zunsak ung ciang maw. Tu kawmkal le i inn tawh kisuah lalai cia i nute bang vei khat ciang a, a nit leih le lawm ciang ong a han hun ong zong om phial liang e. Tu dan ahi ciang a, tua ka ngaihsut to a ai hiam cih leh, khan zong pen a tung le a nuai bek ahi cia kicing lo e. Tua i ciang a ngaihsun to in a koi cia piang thei hiam ci in a blender ong kisinsak e. Blender teng to a dim ciang a kingaihsun toto in a kei bang tua, 2023 a sangkahte van sei ing van inn mai lam a muka tawh ungua tawh hih ziau bang maw tua, a piang sei ing a ngaihsun ziau e. Inn nung a zong ci lai. Inn nung a zong khat lam sei. Tu dan ahi in a mi bang in muh ciang a koi ci bawl le ia buk maw le. Naupang ciam muh in a bang sei ci. Ken bang hi mama ve, laisin nai e ci. Tu dan ahi in a, tu dan a pan to e. Ahi sei babang a pat ing cih lungsim nguan e maw. Tu in tua i ciang a ahi thei bang a pan to in a tu lai teng pan a zong sia sia mah zong siang a soi leng pen en sum a pia zo hi lo i ciang a. Ai ci hiam ci leh, sum le pai i piak zawh loh ciang a pen, sang tu ciang kihong ta maw, 2023 hong ahi le pen a koikoi in hong ta. Tu lai teng a sia sia mah teng tai ziahziah ta e. Tu ciang ei hi sia sia mah ang pen a lui teng le a thak mihing a tamzawng kitangsam ciang a haksa ta. Tu ciang a ngaihsun to e. Pasian tungah zong ki-ap mai e maw. Koi ci in hi ing ka hiam, khawl ing ka hiam tu le, koi cia hi ing haksa sang maw. Sum le pai pen kum khat tawntung a kisin tong hi in a, tu lai teng a sasial a piak ngaih ciang a koi ci ing ka hiam ken sei ong cia ki-ap mai e. Ki-ap khit zawh ciang a tua ka lungsim ah, nong thapiaknate hong le tu khit zawh ciang a laibu hong hiah a dihkan a bawmaw teng phi laibu bang tam sim e. Tu lai teng bang amau ai ci hiam cih leh, hi tua in cia na soi mah bang a Facebook bawlpate pawl hong bang pen a ing piang hiam cih leh, ong kipatkhiatna uh pen no cik maw. Mun no cik pan ang kipankhia in a, tu ciang a Facebook bawlpa bang didiak bang hi le pen a kum tawm mahmah lai e. Tu dante hong tua ki-ette. Laibu sim kawm in a tu dante, yate zong kum tuzah a tua dan a piang a tun leitung bup hi zat ing Facebook hong bawl in a, leitung ah, leitung khempeuh hi zat ing a bawl khit zawh ciang tun deihtak a minthang liang a, minthang cih tangman minthang a mihau pen dong a tung zo hi leh, ei zong amau ciang a tai thei ing a Pasian in suak le pilna ang pia lele. Mihing tektek cih dan lungsim khan ngom e. Tu ciang a a dihkah pen kei bang nidang in a, ong soi pak leng ka bo ah bang ong soi to leng maw taw. I Sia Jem Pau Bu hi bang ngai se a ken a hun zat nang bang ho. Dan ciang soi leh taw i tua bo ah thu bang. Dot nang bei khat. Sia Jem Pau Bu hi thu a ka soi na a hang pen a hiam cih leh, Sia Jem Pau Bu in a soi seih zel e. Mihingte ngaihsutna suak pen ci e. Pasian in laibu awn kari teng tul val a a kitang a laibu sah mahmah maw. Kari teng tul val a sah a ciamteh zo ing a lot a a simkhia zei setset ing ang bawl hi ci e. Leitung a suakzang pen pa ahi Albert Einstein maw. I seih tek hi pen. Tupan ai ci, tupa bang pen leitung a suakzang pen ing a kingaihsun in a tu pen a sih ciang mipil ten hi pa peuhmah pen a suak zat cih tangman zang ahih ciangin a, ai zah a zang peuhmah tam sit ing hiang ci a sih khit zawh ciang a suak pen lakhian a va sit uh e. Tua a sit vua ai mu kha hiam cih leh a suak hi memory bang hi leh. Soite na paina GB, 1 TB bang om hin hi zenzen leh. Tulai tengah a man a zat khak pen 10% bek zang khia zo hi ci e. Za 10 bek hi mai e. Tu zang khia zo hi ci e. Tua i cia Pasian in ei suak hong piak pen a sah mahmah hong piak i cia tu pen i zat khiat lo pen pammaih lei hi ci e. Tua i cianga Pasian in kei tuzah taka hong na khat ahih leh ziate zong piangthak zo ahih leh ei zong piangsak zo nga i suak a kibang hong piak i cia cina na pen aia haksa khat ah khawl ing a lungsim om nawn ngiat lo e. A haksatna pen phu ngiat ing. Nilan zong ngiat ing ahi sei nga cina. Tu dan hong a tha om e maw ka lungsim ah. Tu hi na. A dik ah laibu i sim nan thang nguan le tua dan a mipil misiamte hi maw tua Pasian nasemte a hi ei zong a a thusoite uh i ngaih nan thang nguan to muma maw. Tu hi na. Tute hong pen ka ngaih to ciang tua dan ang piang to hi na. Ahi sei nga zong maw tu hi na tua Sia Siamah Vai a zong pai leh leng Sia Siamah Vai a haksa mahmah hi ta mah leh a nilan ing zong ina Sia Siamah pen a loh khawsa sam mai a Facebook khawng pan maw tu cianga ka kimuh taktak uh ciang soi ngiat a malak a zong ko pen tudan tudan hi man set a nei hi uh maw. Ka sang inu pen tudan tudan cianga a pai nuam hi ung tu ciang ina ko sum nei lo tu laitak ina tu hi na kong piak zong pen tuzah bek ing. Maw mi lak a lut le cin tampi ing piang tuang ko pia zo lo ci ngiat e. Puan len taka kisoi maw. Tu cia amau zong deihsakna tak tong om lel hi Pasian. Pasian ei lamah ang pang lilim nak le a mi zong puak e. I cih nopna maw. A mi zong tung ina tu cianga Sia Siamah bang pen a pu a ngah liang e. Sum nong pio zong a ci a ci zong a hi zong maw tua mi ing pai ngiat ina tu cianga tua dana sin to maw. Tu hi na van le na hong zong pen tua nong thapiak pan kipana ahi sei nga ngel toto e. Thakhat pi na bel hi sei lo maw. Tu hi na a sa a sa na ei neih bang tawh ahi sei nga behlap toto behlap toto e maw. A kul bang a behlap to hi na tu ci ciang bang pen a sia soi leng tukum bang tatak ciang a pen Pasian thupha tawh a kitangsam tam mahmah lai mah maw. Tute zong Pasian in pia tawh tua hi hangin a tu ci ciang bang pen sang inning a a kitangsam pen a tamzaw bang pen nei zo ta maw. Van pen a kicing mahmah ta phial a ahi zong kinei zo ta ina tu hi na a soi to lai tawng hi. Ina hi tengah ka soi nop a pen tua sanggampa soi dan a lawm neih pen thupi mahmah maw. He ni mah e. Lawm hoih maw tu lai zong. Lawm hoih i neih thupi mahmah a hiang in ci le in cian a ci le na min lun tawh mau na kisei na mau min lun zia tengah na sem ci ta ngai ma. Min lun zong vei min ken zong ni dan nong ka vei lam sia cian min lun soi na ka cianga piang thong pai. He i sei pen a sum le pai kinei lo vai nong kinei lo. A hiang a ahi dan in ahi sei khun fa hoih khun fa zat sei ngai cia a hoih le hoih lo ve ma. He hi mai e. Ngai cianga in cianga cia mau budget dong tua ciat ma pen tu som tu mong pe kai cianga ken zong lawm nei e. Lawm nei kai cianga lawm nei ci sang ina nidang a kei sim ka lei cianga pen siamah te ci dang ei ma. Kawl siamah ka mut lai ka sang ka lai ka Kawl siamah te kiang hi na sim sai pen sing ka lei cianga pen ken ka siamah nu pen om nawn lo ei ve a hianga siamah tu ia tabeh pa ci den e. Tabeh pa ci na tu tawh ken pen in cina cina na a sing hoih lo te uh pana a hoih tampi om se cia en pen a saupi zat hing lo cia tom toma koi ci zang sing ci pen dong ina amau kiangah soi na keu pen tu ka pai lau bang in cina cina na ka fok khat a pen a yam ci le ka sing na khat mau pen ka soi pen ta cin lo prahita maw prahita hi na i sum la lo ina sang na pangte inga khun fa kisan ai cia tu inga ka zat ing uh ciang uh le hi ung ina no lam pan zong hu se zang hu un kei pen siama mu lai ma siama mu lai tabeh hi ing ciang soi ina tu pana yu cina sang lamang teng sang tu ke cianga yu tua yu tua ci teng tawh in se kicing tawh ina ka cin um na a leitung i nuntakna pen i ka zong sei zia seng ina singkung bek om ina singkung bek om ina mihingte om o le pen singkung zong nungta sei lo. Singkung bek mihingte bek om ina singkung om le mihingte nungta sei lo. A hiang am ci le mihingte kisap oxygen pen singkung pan ang pai. Cianga singkung i kisap carbon dioxide pen mihingte kam pan ang pai suah le khat om o le pen nungta sei lo. Tua i ciang ina khat le khat pen i kizom dimdiam kizom dimdiam ma pen na pen piang sei lo bel om piang sei lo om lo ka cin na ma hak bel haksa deuh ma a hiang ina kizom dimdiam ei sep sei lo khat khat na sem sei ta zaw ci om lo ma siam zaw a pil zaw om lo a hiang a i pan mun tek pan i kisapna tek a kizom dimdiam sei leng pen i bil i sep sei i bil i sep sei ina ka sem sei lo cia tua ma ina Tu tungtawn a pen lawm hoih kei hong hi ciang ka tonsihna pen lawm hoih tampi nei. Lawm hoih tampi nei kei ciang a ka lawm kei hong kei dinmun tawh hi ciang a tung lo ka lawmte amau pan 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 panpihna maw. Panpihna tawh hi ciang ci tung ci tung ei na. Ya thupi tua khit ciangin a hi tengah in cian zong na zong sang pen tun sang naupang bang tun ai zang vang tu laitak lian hi. Tu laitak lian in a sang naupang pen 350 bang neu ngei maw. Tu hi na nungkum bang pen nungkum pen 180 bang panin a tun tukum a tua zah a lang val kibehlap to maw. 350 val bang maw. Sang siamah pen sia siamah pen siapi la ve ong in maw. A uk ngiat ing. Siapi le sia siamah pen 21. Siapi pa tawh hi le 22 neu ngei maw. Tu laitak sang sum pen tu 40 sawk ve maw. He 40 maw. Ya lungdam in a tu le sang lam bang hi le Pasian thupha tawh kum 4 sunga pen khangno khat i hihna tawh nu le pa tungah zong kei mimal panin a nu le pate thupi hong sang maw. Ei mite a khangto lo ci ciang a khangto in khangto mahmah hang ci a gen nuam ing in a naupang khat ding a ci a naupang khat i sepna ci maw. Tun kum 40 kum 4. He 22. 22 a pha khangno khat i sang neihna sungah na tate uh 350 bang na khak ngam uh pen khangno khat bek hi nawn lo a, aw, ama kum sanga pen ama theihna le ama veina tungtawn a na muan ngamna uh pen ei mi sungah pen hih pen a kisam mahmah maw. Ei mite pen naupang khat i hi ci pen aw naupang maw a ci a kinusia ding a hong gensak dan a maw. Aw hih pa maw a ci dan a tua dan tampi min a a hiang tuate kantan ta tuni in a nu le pa tampi takin a na muan ngamna uh pen bangbang ei zongin a tampi tak aw nu le pate zong thupi hong sa ing maw, thupi hong sa ing. Naupang ci nawn lo a amau i quality ci ni maw, amau i pilna tungtawn a kum tung a hi nawn lo, a mi tung hi nawn lo in amau pilna le amau veina tungtawn a paisei ta i man a khangto mahmah hi ing ci kha zong hong soi nuam ing in a. Tu le sang lam bang Pasian thupha tawh tun mi tawh kiteh nai lo, ei le ei kiteh hi leng pen a kilawhcing mahmah sok tai ve. Hi mah e. Mihing pen ei le ei kiteh, mi tawh i kiteh le bel kibang ngei lo ing, i zong kibang lo ing, i sum neih zong kibang lo ing, i pilna i sum neih kibang. A hiang a ei le ei kiteh hi leng tuni na 21 a kipat panin a tuat to leng 21 le 22 kibang vet lo. 22, 23 kibang nawn lo. 23 le 24 kiamsuk zoi lo, Pasian hong khangto. Khangtosak maw. 23 le 24, tun 24 le 25 pen in cia sang naupang mah zong a zah khat hong khangtosak in a Pasian thupha tawh kilawhcing mah hong suak maw. Hi mah e. Tu le in cina na ci i sang lam tawh kisai pen hi a ngaite tungtawn panin zong thapiakna hi lo hangin a tampi tak aw khangno khan hi ciang hi sia zong tampi tak mu khin tawng in a in cina amah i hong soi sawm maw, amah bawa a cih pen maw, tua khat aman hong soi sawm le zong tua khat aman hong soi hen lam tu khit ciangin a tu tawh ahi sei le holimna zong nai khat kimang fa to ta hi manin a, a diakin a aman zong vai zong tampi tak nei taw in a khua zong zing dawn ta in a i lai tengteng kiam ta hi ciang mailam ah zozom zozom tawng in a zom to zel tawng in a a hiangin tuni pen aman in cia bawa soi na pen soi hen lam tu ciangin a khangnote a thapiak nopna maw cih ciangin a i sang le i man a thapiak hi lo. Ei dinmun khom pana ei tuakna thu tungtawn pana ei tuak dan ei sanga a haksa zaw khat ahi zong mate, a lungmang khat ahi zong mate, amah i dinmun pana amah i a ngop sawn nop kammal khat kammal nih hong soi to hen la, nu le pa tung a lungdamna ahi zong mate tawh hong soi to hen la, tu khit ciang ken tawmcik hong behlap tong in a tu tengah bel hong cil vet a hong dan mang soi lo in a tu khit ciang ken tawmcik hong soi ziahziah tong e. Ya, ang call bak tong a. Okay. Ya. Tu hi na tuan ziak hong soi mah van ka bawa panin a cih bel oi zing ya mam kiletsakna hi o zaw in maw taw. Na cih zel mah bangin a sang lam bang ahi leh sang phuan khia pen 20 le cia phuan khia pen tam lei lo maw. Tu hi na tu pen aya kihihsakna bel hi o hi na. I cih nopna ken zong hih zo ka hi leh mi tampi in zong hih zo ing maw. I uk ngiat nak leh tu hi na tun bang a sia soi bak leng pen line tung hong a hilh ahi zong khangno tam cih tang man tam ta maw. Hi sang leh te hong bang in a zong dot theih zel uh hi na maw. Na koi ci na le pat na hiam, koi ci na hih na hiam ci hong pan ahi zong maw taw. Tute hong pen thapiakna zong hi o zaw in a ei experience share lehna ci tawng in a maw. Tu hi na kei bang pen ka khangno tung a ci tawng e. Kum 10 ka val khit zawh ciang a ka ngaihsutna pen a koi cing kikhel hiam cih leh kei pen ka pa pen Kawl maw, ka nu pen Tedim hi in ah, tute nih kawmkal pan a khangto hi in ah, nuntakna pen haksa mahmah e. Ka pan hong sihsan paih lai cia kum 9 ka pak a maw, ka nu bek tawh nungta. Ka nun pen a mai hih seihza deih tak ang kan pia. Ma mai a om hiam cih leh ka nu bangin pen keimah bek tawh nungta cia ka nun bang pen i Kawlgam pen i seihsa nasep pen seping nei lo. Tua hi hang pen a sep theih dan ang hanciam pia. Mi i nawng a puan sawp ahi zong maw tawh, tu dan ang tawh panpih in ah, tu pen ma mai a hiam cih leh kei pen lai uk lo. Bawhlung suih bek uk e, ka no lai maw, ka cidam lai ci ta. Tu hi in ah bawhlung suih bek uk in ah bawhlung bek susui e. Lai en ngei lo. Sang inn a bang lai, sang inn pen ki-ut ngiat lo hi mai. Ahi hang cih leh nisial a san ngah e, lai ngah loh man a, susu au au bang a soi leng bang pen, siasia mahte bangin pen dan piak dan uh pen khauh sei zel le e maw. Tu teng tawh sang inn pen nuam kisa lo. Tu tawh ka nu lak a sang khawl nuam ing ci den e ken. Ka nun a ing ci hiam cih leh, boi aw, kei pen lai ze in ah lai sei lo ka hih manin ah, ka lai sei loh manin ah kei hi ka tuak khak haksatna pen nang ka ta tungah na suak pen ken deih lo hi ing ci ngeungau e. Tu teng tawh ka khawl ing phal lo. Tu teng tawh ahi hiam cih leh ka khawl ing phal lo hang pen kumpi sang bang hi leh pen ciusian kikah zel ci o. Tu ciusian aw i kah ciangah a ing piang hiam cih leh, ciusian lah kha a pia zo nai lote ding bo khawng ci awng ahi zong kituak kha den in, tu ciang ei pen kiding kha den in ah sa dawng bang kituak zel e. Tu ciang kipeih lo ci ta, ka nun tu pen a koi cing phisian sak hiam cih leh aman sum piak nei lo. Tu hi in ah aman sum piak nei lo in ah, a sum piak a neih lo hang pen aman a koi cing phisian sak hiam cih leh ka tanpai nu lak a pai in ah, ka tanpai te hi puan awng sawpsak in ah tu teng tawh ciusian lah kha ci sak e. A lawpuai loh dan pen a hiam cih leh ei pen sang tuak in a, sang tuak ciang siamahte lak a ciusian va kah suk in a va pai in a, tu ciang i nute sep ding na om e. I lawmten va soi in a, si tu ei no ya laite na nu om e. Siamahte i puan sawp ei hawng ci e. Lungsim khat na le e. Kei hang in a ka nun ya hi laite siamahte i inn na sem suak maw. Kei lo tak hang in a ka nun haksatna suak cih khat ka lungsim a natsatna tu pan ang piang e. Tu ciang a ai ci kei hiam cih leh lai uk zo tuan nai ong ei tu lai bel maw. Tu hi in a, zong kei naupang lai ci ve. Naupang lai ciang a tu dan zong i na sakna ciang bek hi in a, lai pen uk ngiat nai lo. Tu ciang in a Pasian in ka bo ah pen khel to nuam hi tawn a ka ci deih tak ang nai kum 4 sung ang maw. Hong nat ciang a Pasian thupha tawh mi in dam ing ang upnot vet loh hi ta mah leh hong dam leh sak in a Pasian in tu lai teng pan in a ka dam ciang in a ka bo ah pen Pasian in ai hang in ang damsak hiam? Amah hing deihna pen ai hang hing hiam cih khat dotna ka lungsim ang lut e. Tu dotna ang lut pan kipan a Pasian in leitung ang nuntaksak pen a mawkna ang nuntaksak hi het lo hi cih khat phawk kha e. Tu ciang a Sia Jem Pau Pu te pawl in thu a soi uh ciang a pen ai ci hiam cih leh leitung a na nuntakna uh pen maw, Pasian in mi ang piansak pen mihing a piang lo leitung a tam mahmah maw, a neu tung pan a si ang tam mahmah. Tua in a nang pen mihing ang piansakna pen deihna kician nei hi maw. Ama minthan nang le mite nga khuavak maw, na hih ngang deih hi cih khat ka lungsim ang teng ngiat e. Tu pan kipan a kei bang ka dam pan kipan a biakinn a maw, biakinn bang ah na sem e. Na sem cih ciang a tansi bawl e maw, giada ang bang ci mai tawng e. Giada sem in a tansi bawl zel kai ve. Khangno khat maw, tu lai kum 10 le kum 8 hong hi ta. Kiphatsak mahmah un e. Kitangvalsak mahmah un maw. Maizum sei un ci lai. Maizum sei ta ci tawng e. Tu pen mi hi a koi cia soisiatna om hi ta mah leh biakinn pen hanciam tak a pua e. Hih pen Pasian nasepna hi, ka Pasian nasepna hi ci ngiat e. Lai Siangtho sungah ai ci hiam cih leh nang hi na sepna pen maw, no ci o in lan na sepna papua Pasian na zahtakna tawh citak takin a sem in tu hi leh Pasian in na nasepna pen hi ka ta citak hiam, citak lo hiam, thupha piak huai hiam, piak huai lo hiam cih khat hong en ing a, tu ciangin ah thupha hong piang hi ci ngiat e. Tu pen ka lungsim a phawk khak ahih ciang biakinn puah bang ka hih deuh zong a siang thei pen a puah e. Ekbuk nangawn e. Ei lam ei mite bang ekbuk bang pen ek a sak uh ciang a pen buak leh lo ciang tam mahmah maw. Tu dan ci pawl hong siang taka hih ngiat e. Tu dan hong ciong tuih to maw. Siang taka puah to. Tu pen Pasian ka itna man a hih zo maw. Tu tawh kihih to in ah. Tu ciang a biakinn puah kum 2 bang ka sep khit zawh ciang a Pasian in Ka nuntakna pen zang to nawn kipan ta maw. Tu in a ai piang hiam cih leh hi laisin ah pai to e. Laisin ka pat bang ciang a pen kei pen ka ci a dam het lo khat ahihna tawh ka ot ciang a laisin sak a ka ot ciang a thang ah leitak a ka ot ciang nitak ciang kei zawm in a lumcip den e, tuk den. Tu dan ciang a melse u le naute wan a in ci hiam cih leh na ci na leh peuhmah le maw kisum mamang nei. Hi na sum ngahna la hi lo. Khawl lel ve a ya. Na leh le cin nang kuan kuaman kem nawn lo kei ua. Kei lai zong ua ta. Sum om lo hi. Amau deihsak lei zaw. Deihsak lei zaw. It lei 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 maw. Tu dan ang ci na. Tua hangin a hi pen Pasian min tawh ka sep ahih ciangin a Pasian in thupha hong pia leh limlim hi. Ka ciam ma hi pen Pasian hi hong damsak ahih mah bangin aman ka dam nang zeng maw. Ka dam lehna le ka nat leng pen ama khut sungah om ahih ciangin amah man kem hi cih uk tintenna nei a. Tua ciangin a taihkhaih muang zong kiciong tua hi. Ai taihkhaih muang zong kiciong tua hiam cih leh kei bang pen hi sang ka phot ma zong pen laibu sim to zel. Lai Siangtho zong sim zel e. Tua ciang Manglai lih lai. Manglai bangin a kei bang siam bel lo e. Tua hang pen lih lala to maw. Ai zahta na siam lo ka hiam cih leh kum 16 ka phak ciang a pen APPL, EAPL hong pan pan leh khial liang e. Manglai siam lo leh dan maw. Tua hong pan a kipan to leh liang hi ing in a. Nisial la hanciam tak a sem e. Tu hun hong ciang a bang pen nasep kinei lo sum lut zong om lo ahih ciang a nu bek tawh kihing in a. Pawlkhatte pawl i sanggamte maw man maw. I ute i naute pawl hong maw in deihsak le in a. Nang na hong sem suak ve nasep seih bang khat peuh maw. Hi cia om le cin na nu kuan vak ing ci hong ahi zong a e. Taihkhaih muh pen om e. Hong deihsak leh nau hi maw tel siam a. Tu hi na. Tu dan hong ciang a pen ken ci ngiat e. Kei pen ni khat ni ciangin a tu ma kum 11 hong ka phak lai na ka thunget ahi naupangte pattah nuam ing ci ngiat maw kei ka biakinn ua zong tua dan a uk ngiat e kei bang naupangte tawh kisawt khop ngiat maw. Ei sang no te kuan bu sem ci ta. Tu dan a uk ngiat in a sam ngiat e. Thu hilh ngiat ci dan hong e ei sei ci ciang bang. Tu dan hi ing hi kei naupang pattang hi. Pasian in hi ngang zang hi ci ngiat e. Tu pen tu lai tengah ka Pu Khup in tu lai hih khin tai ca mahmah Manglai a min thang ngah ta maw. Ni khat ni ciang Pu Khup te dan piang hi ci ngiat e kei bang. Tu ciang a nang Pu Khup te dan a piang na ci Manglai zong na siam loh pi tun zong naupang pi. Sin sa te teng me kei pi na sin. Nang i sinte tan lang tan khat teng a sei lel si hong ci a. Tu ciang a i sasiat theih na nga taihkhaih muh cih pen bel om den e maw. Tu ciang Kawl nei hang Kawl pau zong pen siam tak lo. Tu bang pen hang koi ci hi lo. Ei mi pau a hilh se ei lo pi hong ci a. Tua hang tute pawl kan tan toto in a. Hi zo limlim hi ci in a. Laibu hong ka simna pen thang pia maw. Tu hi in a. Tu lai tengah thang pia toto in a. Ka sepingte pen ken man tak a nisial a sem toto e. Ni khat khit ni khat kei tau in ka seping a. A tung a pen ai ci ka hiam ci le. Goal koih ngiat e. Kei ni khat ni ciang a naupangte pattah nuam ing cih goal koih in a. Tu ing a ken ai hi ing ka hiam maw. Tu ing a ken ai hi ing. Hi ka pian nang in a ken ai pi sat ing. Cih khat dotna kei le kei kidong e. Cia ka dotna a ing piang hiam cih leh hanciam ing. Kei ka bo a maw te. Ka peih pen goal koih e. Tu goal ka koih pen a hiam cih leh naupangte pattah peih maw. Naupang tampi tak pattah ing tu lai tengah. Ei hi, i laibu simte hong ei zong maw taw. Ei hi, naupangte khantoh theih nang a lampi pattah to in. Ai thei bang a naupang a tultulte pattah nuam ing cih tawh lungsim khentat ve ne. Lungsim khentat in a tu ka pian theih nang in a ken a koi tina sem ing cih nambat nih a ngaihsun to e. Hanciam to in. Kei le kei a zong ka khantoh nang maw taw. Laibu sim pan a ahi zong in a, i laisin hong ahi zong in a, a tuamtuam maw taw. Hanciam ing te, a tamte pen chah yi ngiat ngiat e. Khat khit khat a. Tu ciang nisial a, zingsang ka sawh ing ciang nong dong a hi e maw. Ka man khit sate, ka hih khit zawhte man chet ziahziah e. To do list ci dan maw. Hanciam to in a. Tu ciang a, hi ka tun nopna goal ciang ka tun matan lungkia lo tak a sem ing cih tawh ahi zong a, hanciam to e. Tu lai tengah kei thang pipi pen tangthu khat bang a hiam cih leh. Tangthu hi in a, phi man ci tang maw. I theih tek hi in a. Kumpi Abraham Lincoln bang. Abraham Lincoln hi tangthu bang pen, amah bang pen lo so mi khat maw. Laitan zong nei lo. Tua hangin a, amah pen a ing piang hiam cih leh. Amah hi laibu simna le a hanciamna tak tawh, aman pen deih taka haksatna tuak, nguallelhna tampi tuak hi ta mah leh hanciam to maw tua. Hanciam to na kumpi hong piang in ah, kumpi hong pian ciang kumpi mawmawk hi lo in ah, mi tampi tak i phattuamna maw tua. Sal tampi tak pen, sal le sal a kineihna tu pen a phiat siang kumpi khat hong suak to e. Tu hong suak to ciang a pen America na tu dong a kumpi hoih pen kitelna thum. Amah bang pen i ai sang a le peacemaker ci dan khat, amah pen kilemna bawl pa. Nging chei khang sang sak le ma. Tu hi na. Tu dong taka tua kumpi hoih pen thum nangawn a pa zo lai ve maw. Tu hi na. Tu dong taka mat thu a kisoi na. Tu hi tangthu ka sisim ciang a ai tuak ka hiam ci le. Laibu ka simna khat ka tuak khak a, Eng Phiu Daw maw, kumpi inn, America na kumpi inn sungah kitek khat in a tupa lih lai a va paipih ci. Tulai teng pan a, kumpi inn sungah eting pen tam ci tang man tam, pong ci, ai ci nge maw. Man hong kisuang ci lai maw. Mattai ma ia te hong hi lai maw. Tulai tengah Abraham Lincoln inn pen mun khat ah a sia ningneng maw. Bi inn hi ningneng khat ah om hi ci. Tulai teng pan a kumpi inn a pam deuh ah om in ah, kumpi inn ah maw. Kumpi inn om khawm in ah, a pani a man khat sungah om khawm hi ci a. Tu pen pitek in a muh ciang a, a tupa tha pia lian in ah, "Boih aw, nang zong hanciam le," cin. I pu Abraham Lincoln pen a nuntakna maw, niam mahmah in ah mi hi a, aima sim loh khat hi ta mah leh hanciam to in ah, a mai sepingte tavuan ci taka sem in ah, hanciam taka sep ciang kumpi inn dong a tung hi, kumpi piang hi ci a tha va pia to e. Tu ciang a, a tupa in lawp lei. Kei zong ni khat ni ciang Abraham Lincoln dan piang ing ci a tha ngah lei a, a tu a man pen deih taka en hi ci a. Amah a mit cim lai ci a, tulai tengah Abraham Lincoln inn pan a kum tua kumpi inn Eng Phiu Daw dong a pen kah lei khat a kitel lo milmial khat a a kisuai om ci a. Tu kah lei khat a muh ciang a, "Pi aw, pi aw, en dih, lai tengah kah lei khat om zaw, ai a le," ci a. Tu ciang a, tu kumpi inn sungah thuneiten vaccine pian ai ci hiam ci leh, Abraham Lincoln pen aima hi vet lo, mizawngpi khat hi ta mah leh kumpi inn dong ah kah zo hi. Tu mah bang in ah, no zong naupangte zong hanciam leu cin, tu laitak a na din mun uh pen i mah hi lo ang, kumpi inn dong a na tun theih nang un lei a kidawh pen tu dong a kidawh lai hi cih khat tangthu a na sim khai a ken maw. Tu ka sim khak ciang ai ka lungsim ang om hiam cih leh, hei tai, kei zong hanciam poh leng maw, tu kah lei pen tu dong ta kidawh lai leh kei zong tu kah lei a pai thei kai ve cih khat lungsim tuak om e. Tu kan kipan a hanciam to in ah, tute hong in thang pia to tu maw. Tu in ah thang pia to, pia to in ah. Tu ciang a, sang hong bang pen ka kipat ma nangawn a zong pen mi ngam dang a pai ziahziah ciang ahi zong a maw taw. Ei hi i deihna, ei hi i goal tawh hong kipelhsak thei ing thu hong, la hong tam ci tang man tam e. Tu hi na tulai tengah ai piang, ai ing piang hiam ci, i lawmte mahmah zong pen hong taikhia san uh ciang ei zong pen koi ci cing hiam aw, i lungsim khat nuam, nop mahmah mai maw. Kei zong kei hi ka deihna hi, kei hi naupangte ka pattah nopna pen taikhia san le la, ngamdang hong pai pai maw le ci hong lungsim pua hong hun zong tampi om e. Tulaitak la sum a kingah hi khol lo in ah. Ai a, i nuntak nang an mah kitangsam ci hong ahi zong ah tampi tak dot nang om e. Tulai teng pan a, Sia Cian Pau Bu hi thusoi ah, amah hi khangno le lawhcinna cih thu a soisoi theihna te ah, a thusoi ah ai ing soi hiam cih leh, American ah sabeng khat om in ah, tu sabeng pan sa beng nuam in ah lo a pai in ah, lo sung a tun ciang in ah, sahang hi maw, sahang kici a. Tu pen khema mu hi ci a. Tu pen kap ing hi, hi pen lian lei ing hi, kap kha peuhmah leng pen maw. A nungzui in kap kha peuhmah leng pen kei pen min zong nei ing. Tu hi leh kei nga zong ka an ning tampi nei ing hi ci leh a sa kap nuam in a tu a khe zuzui hi ci a. Tu ciang a amah hi a pang ah, amah hi khekhap sang a no zaw deuh, a nai zaw deuh khekhap khat mu hi ci a. Ka laih sia hi sahang hi khualapi zong hi sei mai ci a, hi ka zuih sang hi zui leh mai tong ei cih khat a. A tu khema a no pen zui hi ci a. Tu khema a zuih leleu ci a, a dang khema khat a nai zaw deuh khat om leleu in a tu mah zui leleu ci a. Zia khualapi ai tan ciang soi theih loh ka zuih sang ci in a, a dang khat zui leh zui leh zel in a, nauh song ci a, a nai pepen a khema pen zui in a, a tu a khema a zuih pen ai ngan ing hiam cih leh bilpi hi lel hi ci a. Sahang kap ing pan pen bilpi, a nauh song ah, khema dang pen a zuzuihna tawh bilpi bek kap a, a inn kal hi mai e maw, mai bo ah. Tu mah bangah kei hi bo ah zong pen kei zong ka kap nop pen sahang hi na, tun hihte pen kei hi ai-a ka kap ing, ka lungsim buaisak ing nate hi ci na, ka puk lohna deih taka hanciam e. Hanciam to na, tu teng tawh hanciam to na. Haksatna tampi kituak kha mah maw. I mun ing om lo, i ngam ing om lo. Kihawlkhehna, i tekte i deih lohna tawh hawlkhehna hong kithuak toto. Haksatna. Tua ciang nu le pate tung mahmah pana zong huaiphan muh ahi zonga, nak takpi a kithuak e. Hong kihuaiphan i huih pen nak khauh mahmah hun tampi om e. I mitsi tui luan hun tam. I kakah hun om tam. Tute pen kan toto. Huaiphan muh zong soi to leng, i innkuan sung pana hong pai huaiphan muh nangawn zong pen khauh ci tak man khauh kithuak mah. Sam mah. Tu hi na. Mitsi tui mah tawh thu ngen tawh ki-ap tawh a, deih taka hih to in a. Tua in cia i cih mah banga i lawm le i ngual, lawm hoih, lawm thupi kinei in a, tuten thang piakna teng tawh zong tha om den maw ni sia la. Tuteng tawh ai cing ia maw ci la. Kei bang ka nasep kipat hong ciang a bang deih taka ki-ap e thu. Thunget bu khawng a pai. Tua ciang a Carmel bang bakan deih taka ki-ap kei e. Cia kum sia bang bang a thilan khat ka lan ing ciang a deih taka ki-ap ngiat maw. Tua cia Lai Siangtho ang zong peuhmah na sim in a hoih taka kipet, Pasian lamah deih taka ki-ap to e. Tu teng a hanciam to na ni khat ni ciang a Pasian in hi a ngah pen tun ong mu to sasak maw. A mu to hi pan maw tun bang. Mailam a hi sang a, a nasia zaw a mu to lai ing cih zong ka upna uh hi maw ko bang. Tu hi na. Tun tua i cih zel mah bang a ei thangum hatna tawh kitung hiat lo na Pasian i hehpihna tawh kitung to hi na. Tu sung teng a i lungkhiat lohna te hong ahi zong a Pasian i na khatna hi maw. Tua i cia khangno lam te hong bang pen hi lam a a le pat ing ahi zong a tua khangno khang thak ing maw. Tute pawl hong ka thapiak theih zel le sang naupangte a diakdiak a ka thapiak theih a hiam cih leh, tu hun khet pen IT khet maw. IT khet hi na, na khempeuh pen i seih nopte nuam taka i kan theih hun hi na maw. Ei hi bo ah zong i ut khat pen nidang in a bawhlung siam nuam ing ci la i nute i paten pen telpih bel lo ahih ciang a hi thei lo hi ci ngiat uh e. Tu hun ciang na pian nop le hi thei takpi hi maw. Lampi kihong hi ka cih ngiat e. Tu lampi kihon laitakin a nang lam panin a nang hi hun hong tun ma na deihtakin hanciam in ken ci ngiat e. Na hanciam theih tawpin a hanciam in. Nang ni, nang hun hong tun matan in a nang lam pana a kitangsam ai-a skill teng maw. Soidan a pan laipilna hi vem. Bawhlung siam nuamte bang ahih leh kifitna hong ahi zong a maw. Lam siam nuamte ahih leh lam practice na hong ahi zong a tutuam. No hi a kitangsam, na ut thu a kitangsamte pen no hun hong tun ma na kinging fitfet un. Dimtakin a om un ci ngiat e. Ni khat ni ciang Pasian in amah hi hong piak nop hun hong tun ciangin, a hun hong tun ciang no zong kinging sa na om poh lo cin hi pen man lian thei hi uh ci a kuan hi pen maw. Ci ngiat e kei bang. Tua i cia tulai khangnote zong tu mah e. Ei hun hong tun ma pen deihtaka i kingin kul ing maw. Ei zong nidang in a hi ciang i hih toh ma in a. Hi ciang i cih ciangin a, a hi mah lam bang sang. Hi o in a maw, tu kiphatsakna hi o in a, hi ciang i tun ma in a ci tawng in a. Tua dan a ei zong piang o kha leng maw. Cih dan a tuaihuai se ei zong lauhna tampi om e. Tua hangin a tu lauhnate kizosak lo in a ei lam pana kitangsam skill teng hong e. Laibu hong simna i zong a, lai simna i zong a, a kitangsam, ei hi personal taka kitangsam khanto ungte pawl hong phiphi phiphi e, ei hun tun ma. Pasian in hun ta i cih ciang a amah hi hong piak hun hong tun ciang a a khuai hi pen hong pai lian le en amah la lian sei maw. Tua i cia tu ing a kinging ngiat un ci ngiat a ken naupangte bang. Tu hi na. Nidang in a ei hi theih hong pen hi tan 10 hong kin leng kawlei hong kah hi kha kham. Ya, kawlei hong bek a cih dan hong hi a. Tu hang, tu hun ciang a pen in pen ai ngaihsun uh hiam ci le. Hi Kawlngam a kang hi nawn lo ngamdang a maw. International taka lu ngamdangte tan tua kah zaw ing ciang bang a ngel hi tai cia e. Tu ciang bang pen piang theng hi cih khat hong e. Sin to e. Tu ciang a tu laitak IT khet i hih, ahihna tawh kizui in a na khat pawh pen i hih nop ciangin a sekkan a duena hong hih sei hi cih hong ka la kipan maw taw. Khantohnate hilh toto, hilh toto a naupangte bang maw. Tu hi na tua dan a tha kipia to in a. Tun ei zong hi ciang i pianna hang pen laibu simna i cia a dihkan a bang laibu simna tampi tak na tha pia zel ing maw naupangte bang pen. Tha pia to ngekngek tu hi na tu mah bang sang in a laibu sa koihsak ngiat maw. Tu lai ciang kei hi nidang pek a hi lai ka hilh ma kei hi sim laibute hong pan kipan maw taw. Nei lo pipi a ka lei sum, ka sum nei lo pipi mah a ka lei laibute hong bang pen koih ngiat e. Nidang kei sim hite hi ci ngiat e. Naupangte bang tua na soi leng pen lawp deuh uh e. Sim nuam deuh. Kei sim a ciam a. Kei sim ci ngiat lian i zat den tawh. A dihka bang Bamawte in cicite hong ahi zong maw tua. Ei Zomi bang ahi leh a dihka na Sia Lian Muan Kim bang. Deih ngiat maw kei bang. Makai pilna hong bang pen nasia tak a ka sim ngiat hi na. Tute hong bang pen naupangte sim sak ngiat ngiat e. Tute pawl hong sim toto sak hi na. Tua naupangte zong hi laibu a simna un pen tampi tak a mit uh a beng uh vaksak hi cih khat bel kei upna hi maw. Tu hi na. Tua i naupangte pen ni khat ni ciangin ah ei sangin ah khangto zaw in maw. Nge nge yoi yoi takin ah leitung hi seihpih mite hi ngiat nang maw. Mi seihpih cihna zong pen a hoih lo lamah seih hi lo in ah mi manphat ding maw. Lai Siangtho sungah mite nga ci bangin na a lun lan maw. Mi hi et seih in khuavak na hi ngiat uh cih mah bangin ah ei zong mi ngin ah khuavak khat a hi ngiat i ngai. Ei pan kipan in ah ei hi hilhkhia naupangte zong khuavak a hi ngiat ding, a hi ngiat ding maw. Tu hi na. Mother Teresa te hong bang pen Pasian nasem hi lo in ah, tua hangin ah amau tangah sang sia khawng pen, tangah kep khawng ahi zongin ah, cina kep khawng ahi pen Pasian a itna tak uh tua sia pu ciang leitung in seihpih in ah, mi minthang piang piang uh. Amau a sih uh i zah bangzah ta a sawt khit uh hang amau tangthu pen leitung hun bei dong a kisoi ni ta, tangthu hoih mahmah a suak ta hi maw. Sia Jem Pau Bun soi sia mahmah, nisial in ah na tangthu at na hi a cih mah bangin maw. Ei zong nisial in ah i tangthu at hi na maw. Tu i tangthu atna ah a hoih in i at hiam, a hoih lo in i at hiam cih zong pai ngaih ciang kei bang pen kei hi ka deih mahmah pen ni khat ni ciang ka sih khit zawh ciangin ah hi Samuel Piangpi pen maw. A nuntak sungin ah mi ngin ah a manpha a i zah sem hiam. Pasian in ah a citak nasem hoih ahi hiam. Cih khat maw, ka lungsim ah a tu paw den in ah tute hang mah in ah nisial in ah ka bo a maw. Nisial ka nuntakna ah pen a hoih lo ka sep ing pan khangno khat ka hihna tawh ka khangno pihte hi a hoih lo a utna ah ka zuih khak het loh nangin tuten deih tak ang len kip mawk e. Tu hi na. Tua ciang khangnote bang pen ka thapiak nop a laibu tampi sim ing. Tu ciangin ah hi i pastor te hong ahi zongin ah mi min nei deuh maw. A sia na soi lang ia i sanggampa Gracian te bang maw tua. A thusoite uh bang tampipi ngai ing e. Tu hi leh i mit a beng ung puak ing. A mit ung puan len ing na. Tu ciangin ah amau zong mi manpha hih nopna lungsim nei ing hi cih khat maw. Tu hi na ei zong hanciam lai hang maw. Ni khat ni ciangin ah hi sangin ah na lianpi zaw a sem ing in ah hanciam to hawm tek lai hang tawng ei maw tua. Ok. Ya. Kicing mahmah in ah hong soi ya, Piangpi tungah lungdam mahmah hang in ah. Tuni podcast hong et tak, hong sak tak lungdam mahmah hang in ah. Ama tung panin in cina cin ama bawa a kipan in cina ci. Vei khat ciangah en i neih loh pi le i seih loh pi tungah kilamin in ah i mah kisem nuam lo in ah ei dinmun pen nambat khat ah ei kisei ing. In cina Samuel in a cihna no amah tuition man i nei lo. A nu in ah siamahte i puan hong sap. Aman tu sei e. Amau chini sei. A chini vei khat ciangah i kipat lohna pen i chini i seih loh man maw. Ei a i dinmun a om. I dinmun um pen i khelh nai lo a yang sei ing. I seih khit ciangah kei hi dinmun a om ut ka khantoh ut ut ong ei cih sei ing na tua pan i kalsuan seihna maw. Tu ciangah pen limtakah i bawa a piang leng ahih manin ah tun amah zong in cina cih dan a tun kum 4 sungah Pasian in ah hong lamto nuam peuh lo kum 4 cih pen a hai lo khat hong suak maw, hong tungto hi na. Tun in cina cih dan a aman pen tua ka soi uh ciangah hi ci pia sang veve hi lo a yang ah ei le ei kiteh hi leng. Nidang tawh amah le amah maw, Samuel Piangpi amah le amah a kiteh ciangah pen Pasian thupha tampi pia, tampi khangto, tampi lawh ciang. Mi tawh kitehna hi lo. Tun kei hong ka nuntakna turan mah mi tawh kiteh hi lo, ei le ei kiteh hi leng kum khat kikum ah Pasian hong khangto ciang. Tua ciang kei lawhcinna mi a lawhcing pen tawh kiteh hi leng kei kilawhcing tuan lo. A yang kei le kei ka kiteh ci kei lawhcing e. Pasian kei lawhcinna hong pia. Tu mah bangin ah mailam ah zong Samuel Piangpi zong in cina cih dan a amah i ngimna tupnate amah zong hi ciang tung sei leh ei zong a hiang tung sei lo in maw. Abraham Lincoln in cin soi a no lai pek a nu nusia a nu kik in ah laibu khuavengte kiang pan laibu kawmsak in ah tua laibu kawm tawh amah khangto khangto in ah tu laibu sim sang ang kah buppi pen kum 1 val hong bek ci ve. A yang a Abraham Lincoln pen US a pen hi United States i kumpi pen tam nih sem in ah ama hun sungah pen cun sanit sudang e. Amah pen sal system pen sal dinmun pana sal tawh hi kideidanna cih lim pen aman beisak. Beisak in ah amah pen tuanga lolei phah khin hi lo. Ngingching hi phah khin a kici maw. US pen mi khut nuai om hi lo. Amau le amau kideidanna om ai cia tu ngeng chei hi kilemna phah khen cia kicihna pen amah sangkah hi lo. A hau hi peuhmah lo. Zong lei lai simna leu lo tawh a tung ai man nang zong sang na kah uh zong a tawtuam haksatna tampi ni lo lai sim seina. Lai na sim cio lo mi thungen ngaihna. Mipil misiamte thungen ngaihna. Mipil misiamte laibu te simna. A tawtuam veng le pam hoih tawh. Mataw a tawtuam ina ei i khantoh seina tampi om ina. Tua na din munah lamet bei na kisak leh na kim na bang pai le a cin pilna tampi om, sinsing tampi om. Ina tu pen a tampi tak a kihawmsawn na om ina, sanggampa i nuntakna etna le ama i kalsuanna etna tungtawn ina ei miten zong tampi tak fatawmna ngah ing zong lamen ing zong ngah takpi ing ci zong sei ing ina. Tua i man ina ia, sanggampa i te i sang pen Samuel, India ten ma Samuel ci ven maw. Samuel Education Center maw. Ina. In tenga pen amau tu laitak ina Munlai le Daknung kikhenna ngei lian ama. Ina. Ya, Taikua lam an ta, Kawlpi lam paisuk leng, paisuk taklam. Kawlpi lam pan kahto leng pen, paito vei lam ahi na. Ya, page zong pen SEC maw, Samuel Education Center mah hi na, tua tengah zong tampi tak amau nasepnate, activity te, tuang soi loh tampi tak zong. A neng a tuang soi leng sau lei ngaih ciangah, tua tak kizong seng maw, ci khat zong soi nuam ing ina. Mailam ah zong, tun sangsia pen 22 bang fa, ciang amah tawh hi leh, tua tuam mah tawh. Ciang ina zong hi tengah, mailam ah education lam tawh kisai pen, i nusiat seih lo khat ahih man ina, nu le pate hi tengah sang kahsakte hong thupi hong sa ing te ciang ina, siamahte zong hi tengah a semte zong Pasian ina, thupha hong pia semsem, thupha hong pia sesem ing ina, a lawhcing sesem ing ina, mi inga i lawhcinna pen sum le pai ahi, sum le pai deih mana a kipan lo, a kipan masa ahi lo made, siapa i a ngimna a tupna bangbang a. Ya, naupangte pilna siamna nei a, mailam ah ei sang khangto zaw a mataw, a lawhcing zaw, a suakseih nang amau ngimna tupnate Pasian hong tangtung sak ing ina, tua ciang ei lam panin zong, hi phot khat en te tungtawn panin zong, aw naupang khat in, khangno khat in hi dan sem ahih man ina, ei lam pan en ai panpih sei ing mataw, tua tuam. In cin a cin a kicing hi lo napi in a hiang a, ngamtang sei ta. A hiang ina, tuam lai deuh le bel nop zaw taw cih zong tampi om lai ing ahih man ina, tua kipan, ei lam pan pek khat pek nih a kipan mataw. Hi pen, a sum dong hi lo. A hiang ina, veina kibang ahi a, i vei pawlkhatte pen lu nuam mahmah napi in a lu nang a sei lo om e. Tua ahih man ina hi tengah zong tampi tak i sep sei ing maw, mipi ina i ta i naute inga i sep sei i piak sei ing tampi tak om lai hi ci zong kisoi nuam ing ina. Tuni podcast sungah ka sei khelh uh, ka pau khelh om le zong telsiam un dan. Mailam ah, hilh a kulte hong hilh ngam a, tai kulte hong tai ngam uh. A hiang em cia ko khangno lai ka hih man in pau le ham a kipan tawh. Tuate pawl hong zong, tampi tak, lungsim tawh kituak lo om seng man tu zong thum nuam ung ina. Tua ciang ina, tua ka soi uh pen Teizang pau ahih man ina. Ko khuanote bangin Teizang pau pen te haksa mahmah ina. Teizang te zong ko khuano pau zong te hlamsa mahmah. Tu tungtawn ahih man ina, hi podcast sung ina a tel lo kikeu om le zong mataw, nong telsiam ing uh tua zong, hong soi nuam a hiang em ci leh, kiholimna pen ka guest te ci ni maw, i kihopihte i a suahtak pen tawh kiho leng pen, thu tampi kihong zaw ahih man ina tua tawh hong a kiho ka hih man ina tua zong nong telsiam ing uh ina. Teizang pau a zacilte zong, Teizang pau na zakcilna hi ing. Teizang pau a seina lom zong, na seihna hi pai ing maw, ci khat zong soi nuam ing ina. Ya. Tuni khua zong zing pian ta ina, mailam ah podcast hong zom zel tawng ina maw. A kul a kisam bang zom zel tawng ina. Tuni podcast. Lungdam mahmah hi, ya. Hi Huihva podcast maw. Hong ente na vekpi tungah lungdam le. Tuni ina a diakdiak ina ya Huihva podcast, a nei le a gau sangpi maw, tu laitak ina a pan la pen ya Sia Great Sian le hi Huihva podcast member khempeuh maw, team khempeuh tungah lungdam mahmah cih hong pulak ing ina, nidang ciang Pasian in thupha hong piaksak hen nan hi Huihva podcast maw. Zomite bek hi lo ina, leitung bup ing ina maw, a manpha, future platform khat in piang hen nan maw taw, naupang tampi tak le hong khangno tampi tak hi, a nuntakna khel zo ngiat maw taw. Nasepna mun hoih mahmah khat in pian nang ina, Pasian tungah thungetna tawh ang ngei maw taw. Ok, ya. Lungdam mahmah na tuni podcast hi ciang tawh hong call bawl hi tawh ngei. Lungdam mahmah le vekpi tungah. Lungdam mahmah e. Ok.